Matthew kapi kasang 25. Ngalā tharāwui chānjam. Kazing wungram chiya thaomei singlaga makakhamali samphang khavai khavā ngalā tharāli ngaheopai. Phangāva mangmeiya kala phangāna thangmei. Kaja mangkhamabing china thaomei khuiphunga. Kha thaora makhuiphungmana. Kha thangkhameibing china athumwui thaomeiwui vang thaokhong pemda thaora khuiphunga. Makakhama china kharā huihaoda athum chi singut phokva kala piphup haowa. Kha ngayā sailungphup atamli, yanglu, makakhamali, ali samphang khavai rālu, da vaowa. Chieina ngalā tharā china ngakarthuida athumwui thaomei shāra. Kala mangkhamabing china thangkhameibing chili hānga, ithumli nathumwui thaora khangayar milu, ithumwui thaomei mitki jihaira. Kha thangkhameibing china ngahānkai, ithumwui vangla, nathumwui vangla mangachang maraomana. Thaora khayor pamli vālaga nathum khalatta alokhui thulu. Athumna thaora lokhavai thuikahai tharan, makakhama chi rāhaowa kala ngaranping kahai ngalāvabing china ali ngasoda shakazāwui zatkhangli azanguwa, kala khamong shunghaowa. Khaleilaga khangatei ngalāvabing chila rāda, amei, amei, ithumlila kashomilu, da hānga. Kha ana hānga, kachangkhat ina nathumli kahāngna, nathumli i matheimana. Chiwui vang eina rimpamlu. Khikhalajila nathumna zimiksho kala pung chi matheimana. Rao kathumwui chānjam. Kaja mi akha kharam vāuki kaji eina awui raobingli hokhuilaga awui khalalei lan athumwui pāngli horsangmi kahai kathāna. Akhali ana talent 5 mi, khangatei akhali 2 mi, kala khangatei akhali 1 mi. Avavali awui sākashap athishurda mi. Chiwui thili zatthuihaowa. Talent 5 samkaphanga china ngalāngda leivāsālaga talent 5 tongkhui. Hithāda sāda talent 2 samkaphanga mi chinala talent 2 tongkhui. Kha talent 1 samkaphanga china ngaleikhur achuilaga ana samkaphang chi chili chiphumhaowa. Ara atam kasāngkhawui thili raobingwui akhava chi hanunglaga athumli ngasoda talent wui hishap sāi. Chieina talent 5 samkaphangpa china khangatei phangā mataida khuirāda hānga, amei, nana ili talent 5 mi. Hili ina khangatei talent 5 tongkhuihaira. Awui akhava china ali hānga, phālāk haira, kaphā kala shitsang kapaiya rao. Nana ot kateowa hi ningtonglāk eina sikachinwui vang ina nali ot tarākhawui tungli akhava sāngasakra. Nawui akhavawui khamathānli zanglu. Talent 2 samkaphangpa chinala khangatei khani mataida khuirāda hānga, amei, nana ili talent 2 mi, ina khangatei talent 2 tongkhuihaira. Awui akhava china hānga, phālāk haira, kaphā kala shitsang kapaiya rao. Nana kateowa ot hi ningtongda kasāwui vang nali chungkhameiwui tungli akhava sāngasakra. Nawui akhavawui khamathānli zanglu. Talent 1 samkaphangpa chinala rāhānga, amei, na ngasak kashe mina da ina thei. Nava mayaola hatkakhuiya, kala mahamla kazipkakhuiya mina. Chiwui vang eina i ngachee haoda nawui talent chi ngalei lungli achuiphumhaowa. Nawui chi na chihaolu. Kha awui akhava china ali ngahānkai, makaphā ngachang makakā rao. Ina mayaola hatkhui kala mahamla kazipkhui kaji nana theilama? iwui pheisā hi na pheisā kazip shimli sāngaisā ngayiya. Chithāsi kaje i hankhaungli atar eina ngasoda ina samphangra. Chieina talent chi awui eina khuilaga talent 10 samkaphanga mipā chili mihaolu. Khikhalajila khaleiya mi kachivali chungmeida mirorra. Kala ana sorngasaida leira, kha makhaleiya mi chiwui eina awui kateokha khalei chila khuithuihaora. Kala makānkhana rao chili tangkhamang ayar chili horshok haora, chili mibingna kachapla chapra, ahāla tarira. Khanaowa bichar. Miwui Naomayarana awui tekhamatei eina kazingraobingli ngasoda kharā tharan, ishāmeina awui tekhamatei wungpamkhongli pamra, awui mangāli miyur saikora kazipkhuira. Kala yaokahomana mebing eina yaobing chi ngatei phakkakhui thāda, ana athumli ngatei ngasak haora. Yaobingli awui yaoshim yāshong kala mebingli awui wuishong haira. Chiwui thili awungana awui yāshong khaleibing chili hāngra, rālu, ishāvāna sokhamibing okathui sākaphokwui eina nathumwui vang ngarānkahai wungram chi mathunkhuilu. Khikhalajila i thaisai kala nathumna mizai, i rachangsai kala nathumna mimanga, i khami sāsai kala nathumna chizunna, i asā masaisai, masaisai eina leilakha nathumna ngavaimi, i kazālakha nathumna ngahāmi, i phatopli leilakha nathumna rāyanga. Chieina khangarongabing china ali ngahānkāra, Proho, na kathai kala rakachang ithumna katharan theida nali mizāla mimang khala? Na khami akha sāda ithumna katharan hosang khala, la na asā masai eina leida katharan ngavaimi khala? Na kakazā kala phatopli kazang ithumna katharan theida rāyangmi khala? Chieina awunga china ngahānkāra, kachangkhat ina nathumli kahāngna, ichinabingwui ngachaili teomeikap kaje akhali nathumna sāmikahai chi nathumna ili sākhamina. Chiwui thili awui wuishong khaleibing chili ana hāngra, khonshi kahaibing, nathum iwui eina thuihaolu, kala Chipee eina awui kazingraobingwui vang ngarānkahai katang makhavai meifa chili vāulu. Kaje, i thaisai kala nathumna mamizāmana, i rachangsai kala nathumna mamimangmana, ina khami sāsai kala nathumna ili mahosangmimana, mahongsai mangavaimimana, kazāsai kala phatopli leisai mayangmimana. Chieina athumnala ngahānkāra, Proho, na kathaila rakachangla khamila khamahongla kakazāla phatop kazang ithumna katharan theida nali sheba masāmithu khala? Chieina ana athumli ngahānkāra, kachangkhat ina nathumli kahāngna, nathumna teomeikap kaje akhali masākhami chi ili masākhamina, kala athum katang makhavai tandi pamli vāra, kha khamashungbingna katang makhavai kharing pamli vāra.